konsantre ol. İnsanlara geldiyse bana burada ya. Bak dur şimdi. Bak bana bak konuş. Duygularını söyle çabuk. 25 saniye var, çok heyecanlıyım. Hadi. Atacağım gibi geliyor. Hadi bakalım. Aşk gibi. Ben de çekiyorum şu anda. Evet. Bravo. Bravo. Bravo Kerim. Kerim bravo. Bakalım ne verecek şimdi. Heh. Kerim al. Tebrik ederim. Sağ ol, teşekkür ederiz. Tarafından bir ürün çıktığında bize gelmiyorsunuz. Biz de mağazadan alıp buraya takıyoruz. Tamam oldu. Teşekkür ederiz. Sağ ol.